Вунӑ ҫул ытла канӑҫ паман ыйту. Сӑмах Шупашкарти Лапсар тӑкӑрлӑкӗ ҫинчен. Ҫул ҫинче вӗҫӗмсӗр шӑтӑк-путӑк, тӳленчӗк, ҫӑрлакан пылчӑк пулни ҫынсене нуша кӳрет. Кӗркунне вара ҫумӑр ытларах ҫуни лару-тӑрӑва тата та ҫивӗчлетет. Кӑвак хуппи уҫӑлӗ-ши? Ҫула юсаса парӗҫ-ши? Ҫак ыйтусене тишкерме Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗн хастарӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Лапсар ҫулӗ чӑтӑмлӑха, тирпейлӗхе тата хӑюлӑха тӗрӗслекен вырӑн. Унтан атӑ-пушмаксӑр, пылчӑкпа вараланмасӑр е тата машинӑна ҫӗмӗрмесӗр тухма йывӑр. Ҫуран утса ҫӳрекенсем те, водительсем те яланах кӑмӑлсӑр. Транспорт путса ларни, машина ҫӗмӗрӗлни пӗрре мар пулнӑ кунта. Нуша тӳссе пурӑнакан халӑх ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Республикин ертӳҫипе Олег Николаевпа ирттернӗ тӳрӗ линире те ҫӗкленӗччӗ. Тӑватӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан ҫула юсаса ҫӗнетме проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ. Вӑл патшалӑх экспертизин тӗрӗслевне те тухнӑ. Ӑна «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗ пулӑшнипе юсама май пуррине палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене хӑвӑртрах, частарах тума сӗнетпӗр. Укҫи ҫитмест пулсассӑн республика шайӗнчен бюджет укҫисене куҫарма пулать. Вӑл укҫисем ҫитмест пулсассӑн та федераллӑ бюджетран укҫине илсе килсе ҫак ыйтуна татса ямалла. Объект пӗтӗмӗшле 1 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлас ӗҫсем хаклӑрах пулнӑран ӑна виҫӗ тапхӑра уйӑрнӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн 2022-мӗш ҫул вӗҫлениччен подрядчик тупса контракт ҫирӗплетмелле. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче вара ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрне пуҫӑнмалла. Реконструкци пуҫланиччен унти лару-тӑрӑва Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗхре тытӗ. Ҫанталӑк лайӑхлансан ҫула вак чул сарса якатма палӑртаҫҫӗ.